Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kami muliakan, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya, walaupun beliau sudah menjadi wakil bupati, tapi beliau adalah guru saya, Kiai Haji Fahmi Abdul Haq Zaini. Beliau guru saya sekaligus wakil bupati di Probolinggo yang sangat saya ta'zimi, yang sama-sama kita hormati para pejabat pemerintah, utamanya dari Forkopimda yang hadir, dan juga utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Ibu Kepala Desa beserta sadhâjâ kerabat-kerabat dhisa, pejabat-pejabat dhisa ka'dinto. Yang terhormat juga hadir Ketua DPRD dan juga anggota DPR Provinsi Jawa Timur, kok ada tulisannya, mohon maaf, èsebbhut bâk mudi. Ghulâ canggung mon acara kenegaraan kan nèka. Nèka kan simbol negara. Dhisa pas èsabâ' nèng balai desa. Nèka ghulâ canggung. Ta' biyasa. Ghulâ biyasana rèng lapangan. Rèng kobhurân. Dhâddhi rèng lapangan, rèng kobhurân. Mangoca' rèng kobhurân, acara haul sabâ' è kobhurân. Sabâ' è lapangan. Kadhâng sabâ' pèngghir songay. Nèka pas mangkèn ghulâ pas èsabâ' nèng balai desa. Ghulâ pokok mon acara nèng kantor-kantor canggung. Karena nèka ghulâ ollè lapangan. Mon can Kè Sattar lambâ' orèng bâ-bâbâ ro. Wah, yonjhâng rèng ghibâ tèngghi nga' nèka ngètèk. Èngghi, saporana, Bapak. Dhâddhi ghulâ mon ngètèk saporana. Bu-ibu, empèyan jhâ' ghi' matèngghi, padâ mabâ bi' ghulâ. Wis. Yang saya hormati segenap warga masyarakat Curah Sawu, Gending, Probolinggo, sè samangkèn akompol, malar moghâ sadhâjâna barokana acara ka'dinto sami-sami sehat, panjang umur. Bân jhughân sadhâjâ sè hadir, napa sè kahajat malar moghâ èpatekka'a bân Allah. Ada ayat yang dikutip oleh beliau tadi, saya hanya ingin melanjutkan. Ada satu cita-cita mulia dari Wakil Bupati, tentunya sama Bapak Bupati dan Wakil Bupati, beserta semua yang ada di Forkopimda dan seluruh pejabat-pejabat di Probolinggo, ingin menjadikan Probolinggo itu sebagai tempat yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Dalam Al-Quran, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur itu ada pada surat As-Saba. Jadi ada negeri dulu namanya negeri Saba. Saba sana, bânnè Saba sini. Mon Saba sini kan Saba. Gitu ya. Èngghi. Torè. Kaulâ jhâ' rèng ta' apal Qur'an. Mènabi wakil bupati, pajhât la apal Qur'an, kaulâ. Mèyan jhâ' wa matowa. Dhâddhi, mènabi beliau adhâbu ghi' bhuru, Ghulâ makè wakil bupati padâ tao ka dalil. Ghuru bânnè tao, apal. Musleh, tao ghun, ta' apal. Dhâddhi bi' ghulâ tako' sala, polana bânnya' kèyaè, mokka' ghulâ. Tèmbhâng padâ ta' taona. Dhâggi' mon sala, saporana, jhâ' nyala'aghi ghulâ. Ma' èonjhâng sanèka la. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Karena kalau ayat saya berhati-hati. Oh, lowang sahuruf bhâi. La ampon, la sala. Mon laènna kan bisa yan. Laqad kana li Saba'in fi maskanihim ayatun. Sungguh ada di negeri Saba, itu ada tanda-tanda di tempat mereka itu, tanda-tanda kebesaran Allah. Apa itu? Jannatani an yaminin wa shimal. Mereka itu di negeri Saba itu, itu ada dua buah kebun di sebelah kanan dan sebelah kiri. Pokoknya, Masya Allah, di negeri Saba itu gemah ripah loh jinawi. Kemudian Allah berfirman, "Kulu min rizki rabbikum wasykuru lah." Silakan makan itu. Itu pemberian saya, kata Allah. Tapi ingat, bersyukurlah kalian kepada yang memberi, kepada Allah. Akhirnya, tempat itu, negeri Saba itu, sampèyan tao Balqis, ya? Sè èkoca' Balqis, anona Nabi Sulaiman lambâ' ghâruwa. Èngghi ghâruwa kan negeri Saba. Balqis ghâruwa. Dhâddhi, sampèyan mon nyamana ana', wah, nyamaè Balqis, ro berarti penguasa Saba. Wis. Kemudian diberi label oleh Allah. Saba itu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Baldatun thayyibatun, negeri yang bagus. Bagus. Subur. Wa rabbun ghafur. Dan negeri itu bukan hanya subur, tapi mendapatkan pengampunan dari Allah. Kenapa? Karena beliau-beliau dulu, warga masyarakatnya dekat kepada Allah. Jadi bukan hanya makmur secara kuantitas, tapi kualitas keimanan spiritualnya luar biasa. Oke, kita lanjut. Fa'aradu. Akhirnya mereka kok tahu-tahu berpaling dari Allah. Yang asalnya mereka itu dekat kepada Allah, tapi ternyata berpaling mereka itu. Fa'arsalna alaihim sailal arimi. Maka kami mengutus, mengirim kepada mereka itu banjir besar yang sangat luar biasa. Ngastètè. Ngastètè. Curah Sawu bâk semma'. Jhâ' ngoca' jhâu malah pola. Radius berapa kilo, mon nèka kadhung ongghâ, èpadhârâs, ngambâng. Ngambâng, ngambâng, jhâ' la pola. Tako' apolong bi' ko' tasè'. Bhender? Kemudian, "Wa baddalnahum bi jannataihim jannataini dzawatai ukulin khamtin wa aslin wa syai'im min sidrin qalil." Kemudian karena mereka berpaling, yang dulunya menyembah Allah, akhirnya menyembah matahari. Akhirnya, kata Allah, "Aku kirim mereka itu." Apa? Banjir-banjir yang besar, kemudian kami ganti kedua kebun mereka itu dengan dua kebun yang ditumbuhi pohon-pohon yang berbuah pahit, pohon asal, dan sedikit pohon sidr. Ini para rabu, akhir sè subur-subur nèka. Nèka akhirnya ditumbuhi oleh pohon-pohon yang berduri. Paè'-paè' pohon. Tidak menghasilkan apa-apa. Artinya apa? Probolinggo ka'dinto dhâbuna kèyaè ghi' bhuru. Makè la dâlla andi' tembok nga' nèka sè resmiyaghin ghâllu, nang. Arè anti gempa pola arè. Mandhâr manfaat barokah, amin. Anti gempa pola, cè' rajâna nga' ghânèka. Mon ghun fuso-fuso lèbât cora' ta' ghuliyâ sakalè, ghâruwa. Ini bagus, pembangunan fisik bagus, infrastruktur bagus. Alhamdulillah. Tapi kata Bapak Wakil Bupati tadi, semoga ditiru oleh yang lain. Amin. La bagus, kèng sènga' sè bagus nèka sè anti-anti gempa nèka. Tako' èkèrèmè ghi' bhuru. Aèngnga kèng dui dâri dâjâ'na ghâruwa. Ayo. Kualitas keimanan kita ditingkatkan. Kualitas keimanan kita ditingkatkan. Sehingga tegas dalam Al-Quran. Ini negeri Saba juga ini. Sehingga tegas dalam Al-Quran, Allah berfirman, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Itu kasus di Saba itu. Allah sama sekali tidak akan pernah merubah nasib satu kaum sampai mereka itu merubah nasibnya sendiri. Allah. Apalagi bagi dukung buat panjenengan-panjenengan. Monggo. Mandhâr barokah manfaat. Pas sholat-sholat berjamaah pakai masjid odi'. Barokah, nèng. Barokah. Bu-ibu, makè empèyan ta' wajib ka masjid, dukung sè lakè'. Beri opa mon ka masjid. Lah, jârèya mon èbâlâi ghellâ'. Opa jhâ' lè èopa'na ring-ghuring, gorengan, jhâ' lè èopa'na apa, pokokna dâ' mesti sennengnga, karo. Polana ghânjhârân nèka, rèng-parèng nèka, hadiah itu kan ada dua. Ada yang ajil, ada yang ajil. Ada yang pakai ain, ada yang pakai hamzah. Ada yang ajil, ada yang ajil. Yang pakai ain itu lebih senang orang. Contohnya apa? Semua yang hadir, mohon maaf, nanti jangan pulang dulu ya, Pak, ya. Dan Ibu, nanti ada 100 ribuan. Ghuru ajil nyaman. Entar kabbhi orèng, rèma kita itu onjong. Bener, ghi? Bener. Tapi kalau ajil, ya, kepada Bapak Ibu semua yang hadir, ketahuilah dan berbahagialah, Anda semua akan mendapatkan pahala sorga. Ta' patè anu, ten. Amin. Anda nanti akan menjadi orang yang derajatnya tinggi. Amin. Tapi mon sanèka, sebentar lagi akan ada 100 ribu. Amin. Nah, nèka. Jadi, ajil, ada ajil. Lah, pahala yang di sini, yang di masjid itu, ajil. Sedangkan apa yang tampak di hadapan mata, itu ajil. Tapi perlu panjenengan ketahui, bila mana kita mendekat kepada Allah, Sang Pemilik rezeki, insya Allah rezeki akan barokah. Bukan nominal loh, Pak. Ada banyak orang yang nominal uangnya itu banyak, tapi ternyata tidak mendapatkan kebahagiaan. Karena bahagia itu bukan di tumpukan materi, tapi bahagia itu ada di hati. Kalau sudah ngomong urusan hati, berarti kan harus mendekat kepada zat yang punya hati. Siapa? Allah. Kalau ndak mendekat sama Allah, rusak loh hati, bingung loh. Padahal sudah punya tumpukan. Jenengan sampai di rekening ada M-an. Saya punya 4 M, Pak. Sampai sekarang ndak pernah kalong-kalong. Muhammad, berapa M-nya? Musleh, berapa M-nya? Empat. Sampai sekarang, alhamdulillah, ndak kalong-kalong. Ta' wang-lowang, roh. Alhamdulillah, tetap utuh 4 M. Makè matè ghulâ pagghun, 4 M jadi. Dhu pas èlang terro ka manyaman, di. Pagghun 4 M. Tapi saya, alhamdulillah, sampai saat ini masih diundang oleh panjenengan dan saya tidak pernah merengut. Buktinya, nyengir, menurut. Sènga' la bânnè sè ka kèyaè la, nèng Musleh, wa, nèng Musleh. Mon sè Kè Fahmi, tako' saya. Ghuru, ghuru, ghuru. La ghellâ' molo, makè sabâ' nèng bâbâna kajuwân, la ghellâ' molo. Ndak pernah anu saya, ndak pernah susah. Makè ta' andi' pèssè sala, la ghellâ' molo. Makè sabâ' è attas kobhurân kadhâng bi' orèng. Èngghi. Kan mon nyabâ' hadirilah ceramah agama, sering sabâ' è attas kobhurân, è attas songay, la ghellâ'. Èngghi. Tapi saya bahagia karena saya menjadi teman orang yang ndak punya teman di jalan. Alhamdulillah. Padahal jhân rèng compo' è bâktona mosèm pèlèyan, Pak. Ke DPR apa borong kan punya urusan anak-anak. Ta' patè tako' keluar sè nya' kancana. Jadi ternyata aku jadi teman setia juga ternyata. È rong-lorong, bâdâ sè ta' èbukka' sakalè padahal pangajiân lo lè 2 taon. Kadhâng ghulâ sè cè' apa sanapa, ampo temmo tel-ghâtel ta' lem bârâs. Ghulâ mèkkèr, arè parèng tang banner ghâbây pajemmorna la'as. Tapi, sènga', ta' langkong, mana Bu Kepala Desa? Ibu, wa bâdâ è dâlem la, jhâ' nodor. Ibu atau wakil ibu, Nanti kalau ada itu, tulisan itu, mohon maaf ya, Bu, nggih. Itu foto yang dua orang itu, Dokter Muhammad Haris itu kiai, Ki Fahmi itu kiai. Arè èketthok, Bu, jhâ' sampè' bâ-bâbâ, Bu. Mon Din Musleh jârèya tong repaghi padâ jârèya la. Sabâ' nèng è kamar mèyan ta' rapetan, pola mah tèkos buru. Rèng bâdâ sapopona rè kan. Duh, mohon maaf. Maaf, mon jârèya, ya Allah, aman sorban, duh, dâ' emma'. Iku Din Musleh, ya Allah. Deh, sampèyan dâr sehat kabbhi. Lanjhâng omor kabbhi, amin. Jadi, sekali lagi, pertama sebagai pembuka adalah, yuk, hati-hati, apa yang kita punya itu tidak langgeng. Apa yang kita punya itu tidak ada jaminan akan bertahan sampai besok. Senyampang kita masih diberi kesempatan, kita hidup, kita sehat, kita diberi punya, dititipi oleh Allah, walaupun sedikit, ayo kembalikan lagi kepada Allah. Carana bagaimana? Dermakan ka rèng-orèng sè ta' andi', pabhunga ka orèng, ka'dinto bhâkal ngambâ' sampèyan ghu-lagghu è sowarghâ. Amin. Buktèyaghi, mon ta' parcajâ. Mon cè' kabhuruna, matè. Kan bâ' ètemmo, ro. Mon ta' kabhuru, nang-tennang. Tapi kita yakin, masa lo, sampèyan bila mana ada orang yang membacakan ayat suci Al-Quran, pasti, "Sadaqallahul azim." Atau diterjemah, "Maha benar Allah dengan segala firman-Nya." Aku nak tanya, santrè dimma sè ngajhi? Coba paham itu, "Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Wa huwa asdaqul qailin." Paling jujur, tidak pernah berbohong Allah. Kemudian dilanjutkan, ditiru oleh Nabi Muhammad karena punya sifat wajib namanya siddiq, jujur. Tidak pernah tidak jujur. Kalau kita, karena kita tidak maksum, Pak. Mon ghun nyama maksum biasa. Kita tidak maksum. Artinya apa? Kita tidak mungkin ada jaminan bebas dari perbuatan jelek. Kita tidak punya jaminan bahwa kita itu akan selamat dari perbuatan dosa. Tidak bisa. Tidak bisa. Musleh, nama Musleh, apalah arti sebuah nama? Dhâbuna Kè Sattar, selamet ètangkep ribut dâ' apa? Kan Kè Sattar sè adhâbu lambâ'. Apalah arti sebuah nama? Musleh nèka, ghun nyamana Musleh, tapè kalakowanna kana' ta' sampè' ka Soleh apa ka Musleh? Apa polè ka Musleh? Artinya apa? Ayo monggo, kaulâ bân sampèyan ka'dinto. Peyakin atas jaminan yang telah ditegaskan, difirmankan oleh Allah. Tapi kita nggak ragu kadang. Iyâ, mon iyâ. Mon enjâ'. Mon pas ta' èghântè'. Padâ remma, deh. Jadi, budin, ya, ya lah. Ya kan? Hah? Rata-rata kekasih Allah itu punya dua sifat, Pak. Rata-rata. Jenengan kalau merasa kekasih Allah tapi tidak punya dua sifat itu, berarti jenengan itu berarti sudah eliminasi. Keluar berarti jenengan. Apa? "Ma jubila waliyullahi illa ala sakha'i wa husnil khuluq." Kekasih Allah itu tidak pernah dibentuk oleh Allah kecuali punya dua sifat. Satu, dermawan. Dua, punya akhlak baik. Tanda haji mabrur itu ada dua, Bu. Apa? Satu, tibul kalam, bicaranya semakin halus, semakin sopan. Yang kedua adalah apa? It'amut ta'am. Ta' langkong. Sabung duwâ' abdhina. Èngghi, bocah kowasaan, santrèna saya malah. Oh, ghulâ santrèn nèkè wala-wala, mèyan. Mon la santrèn kadhâriyâ padâ rèma kèyaèna ghâllu. Mèyan paghi' meragukan Ki Fahmi. Jhâ' santrèna la apidato. Ghâllu rè saporan, saporan, rong. Iyâ, ghi. Ya wis, bareng, cukup kan kok. Kèyaè kubâr la. Ghun karè nyaè. Wis. Bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan, nèng. Bismillah. Sampèyan ma' nyuting dulu, Pak, ka kanto. Ta' lesso, sampèyan. Enten, ta' lesso. Bolong. Ora, sè ngamè teppa' ka pèpè. Lah, lembur ya. Senneng andi' kanca kok ya tas. Ki buru lè ngètèk. Wis, mungkin panjhennengngan ada acara, Pak. Monggo. Ya, jangan merasa terikat ke saya, Pak. Monggo, Pak. Pak Wakil sudah pulang. Ta' kèra alu-alu. Ta' kèra tegur, mbiyan. Monggo, Pak, kalau ada. Monggo, Pak. Ini urusan orang lapangan dengan saya. Jenengan orang kantor banyak tugas di belakang. Monggo, Pak. Ndak apa-apa, Pak. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Monggo. Heeh. Aduh, sudah ndak ada. Lah, mari lah. Oh, masih wawancara. Ya, ntar lagi. Mana dana? Wes, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sadhâjâ ka'dinto para rabu, kaadâlân kaulâ bân panjhennengngan. Mon terro dhâddhi kekasih Allah, ghâlânon. Saporana. Empèyan kan dhâng-kadhâng lebur ka rèng wali, ta' ènggi? Mèreng jhâ' Kè Hasan Seppo wali. Mèreng jhâ' Kè Zaini wali. Bân kèyaè-kèyaè sè bâdâ è kaèntowan wali. Habib nèka wali. Kan sanèka kan? Ghi' pèra' ghun wali, yâ. Ma' bisa dhâddhi rèng wali, yâ. Ma' ghun bisa malolo. Sampèyan mènabi sareng Musleh ka'dinto terro dhâddhi orèng sè wali, ompama. Wali itu kan sakral, mon èkoca' wali kan sakral, ngètèk kan orèng. Coba obâ ghâbây bhâsa Indonesia, kekasih Allah. Kan nyaman. Kan ngètèk kaulâ bân sampèyan mon, "Walina Allah." Apa? Coba, kekasih. Kan walina Allah kan kekasih, kan? Jadi, sampèyan kalau ingin menjadi orang yang dikasihi oleh Allah dan resmi menjadi kekasih Allah, ya dua tadi itu. Dermawan dan punya akhlak yang baik. Siapa pun itu orangnya, tanpa tebang pilih. Siapa pun orangnya. Tanè, dhâghâng, kèyaè, DPR, Kapolsek, Danramil, kalèbun, kalèbun can rèng Madhurâ, petinggi can rèng kanto. Kabbhi molaè duwâ' nèka andi', insyaallah akan menjadi kekasih Allah. Ta' terro sampèyan dhâddhi kekasih Allah? Terro ghi? Ongghuwân. Ta' langkong nyo'on sapora. Saya kadang sering mengilustrasikan seperti ini. Jenengan itu kadang dekat dengan Kapolres saja. Kapolwil, mon lambâ' bâdâ Kapolwil nyaman. Ya, Pak, dulu kan ada masih Kapolwil, Pak. Ada dulu Polwil, dulu di Pamekasan ada dulu Polwil. Umpama sampèyan kenal pas sampè' Kapolri, senengnga luar biasa. Ghâghâ sampèyan, sedang pas sampèyan kenal ka Pak Bupati, kenal ka Gubernur, kenal ka Presiden, mangkèn dekat sampèyan, ghâghâ. Ghun pertanyaannya, dâ'remma sampèyan mon pas semma' bân ka sè nyèpta Presiden? Dâ'remma sampèyan mon pas semma' ka sè nyèpta Kapolres? Allah. Masa' apa sampèyan ta' bangga? Jhâ' ghun kenal ka kepala desa. Ampon sampèyan ollè fasilitas. Sampèyan kenal ka Pak Kapolsek, ka Danramil. La aman kabâdâ'ânna ghândhing. Bâdâ pa-apa la matorraghi. Aman. Dâ'remma sampèyan mon pas kenal, semma', menjadi kekasih zat yang menciptakan Pak Kapolsek, Pak Danramil. Oh. Seneng ini. Kadhi ponapa carana? Ini, ta' dâlem, ah. Masjid itu apa? Rumah Allah. Ma, ayo aja habis. Ya, mon JJS dâpa' ka masjid ta' dâpa'. JJS 2 kilo kowat, 7 kilo kowat, ka masjid 500 meter ta' kowat. Oh, kiai kok bahas ini? Ya kan tadi wakil bupati kan membahas infrastruktur. Itu urusannya. Saya ini bukan infrastruktur. Jhâ' sakèng nèng agama laèn, ghulâ nè rohaniawan. Èngghi, harus membahas rohani saya. Jadi kalau saya bahas infrastruktur, bukan tempatnya, karena saya ndak paham. Kalau mau tanya infrastruktur, tanya kepada pejabat ini. Karena ini yang ngurus infrastruktur. Bagaimana amannya di satu negeri, negara, desa. Nèka nè urusan nèka. Mon ghulâ ta' tao. Rohaniawan ghulâ. Dhâddhi mangkèn nèka ghulâ mator ènga' apa nèka? Sesuai tugas ghulâ. Cowalèn can rèng Madhurâ, kennengnga kennengngè, jhâlânna jhâlânè, lakona lakonè. Mon bânnè lakona jhâ' lakonè. Mon bânnè kennengnga jhâ' kennengngè. Betul? Sèttong. Padahal contoh para rabu, macan dan serigala itu, harimau itu ditakuti, asal tidak salah tempat. Iya. Kalau itu ada di hutan, semua orang takut. Ganas dia itu. Bisa menerkam itu, bahkan bisa membunuh, mencelakai orang. Kenapa? Tempatnya jelas. Coba sabâ' kebun binatang. Itu foto bân rèng Corasa polè. Kenapa kok ndak takut? Salah tempat dia sudah. Perahu itu jalannya di mana? Di laut. Awa jhâlân è aspalan. Akhirnya apa? Beralih fungsi dan beralih nama. Yang asalnya dulu perahu, sampan, aobâ odhong-odhong. Salah apa? Salah jalan. Paham? Shallallahu Muhammad. Oleh karena itu, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan mangkèn. Ya, noro' la, kan bâcaan istilah nèng organisasi bâdâ job deskripsi sadhâjâ rowa. Mon la dhâddhi rakyat, la mayu dhâddhi rakyat. Jhâ' paha patèngghiyân bân patèngghina. Jhâ' paha bupatiyân bân bupatina. Rakyat, rakyat, padâ bân makmum, makmum bân imam. Bârâ' nèka ghi. Tako' sala. Musleh, ompama andi' pesantren, ompama. Bâh, pesantren mangkèn, ghuru, ka'emma. Ghulâ la kadhung asompa, Ka', pesantren ghulâ mangkèn, ghuru, sè bâdâ è compo' kassa'. Ghuru bânnè pesantren ghulâ. Ghulâ guru tugas, saya sering bilang seperti itu. Wallahi, saya sering bilang. Pesantren sèra, ghuru, pesantren Nurul Jadid, ghuru. Pesantren Kiai Nurul Jadid, ghuru. Dhâddhi mon bân sareng Ki Zuhri soro totop, billahi totop bi' ghulâ. Billahi. Jhâ' bânnè dhi' ghulâ kassa'. Ghulâ ghun ngobuwâghin. Ghulâ ghun dhâddhi guru tugas. Mangkana ghulâ adhâ'ârin, èdhâ'ârin bân ghulâ terro ngopèna santrè Nurul Jadid. Sè bâdâ è kassa'. Mangkana è kassa' pahano. Abdhina terro pindah, pindah ka Nurul Jadid. Dissa la, posatta. Apa èngghi? Bhunten ghulâ ta' bhâi-ghâbâi. Dhâddhi ghulâ nèka kiyaè, pangas bânnè, guru tugas. Sakèng dâri Sidogiri, ghulâ guru tugas ghulâ. Enten ongghuwân. Ghulâ ta' kalèng-kalènga. Pas bâdâ kiyaè, pangasuh Nurul Jadid, pangasuh pas adhâbu, "Tolong Musleh tutup." Billahi totop, Pak. Janji ghulâ, Pak. Ta' bisa. Jhâ' Nurul Jadid ghulâ bânnè dâri ghulâ. Bhunten, bhunten. Anapa? Ghulâ bânnè pottrana kiyaè. Ghulâ orèng tanè, eppa' ghulâ tanè, embu' ghulâ tanè, pas èparcajâ kassa'. Ghulâ ta' anu, ta'. Mon ta' ngampong barokah ka ka'emma jhâ' rèng ghulâ ollè barokana ghuru, termasuk ollè barokana wakil bupati sè ghi' buru karowa. Kan ngètè ghulâ. Mangkana ghulâ ghi' buru embiyan ghulâ, ghulâ ta' tako' bhunten. Ghulâ acabis ka kiyaè. Mangkè beliau la dhâddhi wakil bupati, pagghun acabis ghulâ. Bâ èsto acabis ghulâ ghi'. Apa jhât nyambi ghulâ? Bâ èsto, ghulâ ngoca' makè ka sopir, "Arèya makè la wakil bupati, aro tang ghuru. Engko' ta' ngabâs wakil bupati, engko' ngabâs ka ghuru." Pagghun acabis ghulâ. Ghi' buru, "Ella, la, ampon, jhâ' kiyaè." Ghulâ ta' ngabâs wakil bupati, ghuru. Tègghiyân ghuruna ghuru teppa' nganu, wakil bupati ta' rèng 5 taonan, ghi. Ghulâ ta' bahas jârèya. Wis, bân ghulâ bânnè warga Probolinggo. Ghulâ pernah mondhuk è Probolinggo. Nah, ghulâ bân sampèyan sadhâjâ sè hadir ka'dinto, kan bhutona kan barokah, èngghi? Anèka, wis, Musleh. Nèng pon, ompama andi' pondhuk Musleh. Ngimamèn. Ponarè ngimamèn. Lalangkong. Kan Musleh polana èkoca' kiyaèna, ko. Sèttong bâkto Musleh pas lambat. Pesantren sè ngimamèn. Ghulâ makè la kiyaèna can orèng. Tapè mon la kadhung dhâddhi makmum, kodhu atoro' ka sapa imam. Masa' bân imam aruko' bân ngoca', "Enjâ', ta' aruko'a. Enjâ', ko' ta' aruko'a." Jadi ngajhi ka engko', "Enjâ', ta' aruko'a." Terus, ta' aruko'a. Masa' bhender, tapè dhâddhi makmum. Ompama ghi, tao, ghi. Saporana. Bâdâ majhâdi'in Bu Kades, umpama. Panona. Tapè majhâdi'in Bu Kades, mon nèng roma majhâdi'in. Kèng mon nèng dâlem urusan rè-bhânarè nèng è kantor, ya jârèya empon. Bâ, ongghuwân nèka. Bâ' èngghi. Makè ghuru ngajhina, makè ghuru ngajhina. Mon la parappa'na dina sè nga' nèka ghuru ngajhina, ya ghânèka anona. Empon. Marè kalowar kantor, ghânèka ghuru ngajhina. Ghâdhu kok atoro', "Èngghi, Kèyaè, èngghi, Kèyaè, èngghi, Kèyaè." San bilâ urusan bâdâ negara, kodhu toro'. Ini la kadhung makmum, masa' jârèya aruko' pas ta' noro' ruko'? Mon la bâdâ peraturan, ya mayu aruko' jâ' rèng la dâlem. Ngerti, paham, ghi? Paham, ghi? Paham, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi. Padâ sampèyan mamondhuk pottrana ka ponakanna. Ponakan sampèyan di pesantren, sampèyan majhâdi'in. "Ya, Cong, tang ana' pamondhuk è dinna' sapopona bâ'na rèya." "Èngghi, Man," nèko. Aro mon bâdâ peraturan pesantren, bilâ la ta' ollè molè, makè pamanna ta' ollè. Engko', Cong, majâdi'in, ta' èbâghi rè, ta' langkong mana aturan. Abu mau matowa bâ'na. Sè mau matowa ghânèka. Begitu. Lho, mon enga' nèka ghulâ bân sampèyan, sajân ghellâ' ghuru, kennengngè, jhâlâna-jhâlânè, lakon-lakon, nyaman odi' nè. Bilâ la kadhung rèya sè kanan la maju, sè kacèr ya mayu mundur. Bilâ la nèka sè la ghâliyâ, la ghâru, ghâru sè kanan. Bilâ la sè kanan sè anu, ghâru sè kiri. Padâ ghâliyâ, ya mayu sè langghâru. Nyaman. Enga' mangkèn, alhamdulillah, kerja sama, èngghi kan? Wah, bu-ibu, alhamdulillah. Sampèyan bâgiyân tokang terbang, ro, Bu? Ya, bagus, ya. Bagus. Anu, din dhisa kanto dhibi'? Allah, berapa bulan sè alatè? 3 bulân. Yang kuning sakejjhâ', yu. 3 bulân, alhamdulillah. Dhâr barokah, Bu, dhâr barokah. Ta' calcol, enjâ' ghellâ', anu, bâdâ suara satu, suara dua, ro ghellâ', ya. Alhamdulillah, Bu, dhâr barokah, Bu. Sampèyan ampon rajâ ghânjhârânna mabhunga moy-tamoy. Sampèyan warga, terima kasih. Anapa? Sampèyan nyonjhâng bân Bu Kepala Desa, Bu Kepala Desa èarghâi bân sampèyan. Alhamdulillah. Sampè' dâlâ korsèna ta' cokop, wal jheng-menjheng, ro. Sakalangkong, kalangkong. Sampèyan, maaf, maaf. Sampèyan ta' nyombhâng, adâ' masalah. Tapè nèka kehadiran sampèyan luar biasa. Luar biasa. Nèka maghi dâteng kabbhi, pejabat rabu kabbhi. Mosollè dâteng, pas dâ' sampèyan, dâ' emma, Bu. Kamma, Pak? Masa, Pak? Ki Fahmi. Yang terhormat para kursi. Lah, iyâ. Terima kasih, Pak. Kalangkong, kalangkong. Bân ghulâ, sakalangkong. Fahmi lo dâ' iyâ, ro. Yonjhâng dâri Madhurâ, wah, yonjhâng, alhamdulillah, kalangkong, kalangkong. Kan èpalakku, ya, entar bi' ghulâ tako' burung. Bâ ghulâ dâri Bondowoso malah, alhamdulillah. Ghulâ sampè' terro kolan konjhângan kanto. Kan asal ini, anu, konjhângan kan menyusul kan yang di sini kan? Yang menyusul kan kondangan yang di sini kan setelah duhur yang itu kan ya, yang ngundang pertama, ngghi. Ngghi. Bah, akhir ghulâ, akhir bah ka kanto, palakkuwi bân ghulâ ghellâ' mangkat. Tako' lambat, ro. Pas ngèndhing kabhâr, jhâ' Kè Fahmi rabuwâ. Adhu, ruwet rè, can ghulâ. Masa wah kèyaè padâ èntè' santrèn, can ghulâ. Ya, ternyata wah kèyaè padâ èntè', adhu, wayah, can ghulâ. Kala ghulâ Kè Fahmi. Ya, pon. Lah, berapa menit lagi? Ndak apa-apa. Gimana, Pak, jenengan, Pak? Pak. Ya sudah. Empèyan ta' andi' lako arè rèng kantoran, ya. Punya lakona. Ghulâ mangkèn ingin menghargai beliau-beliau juga. Saya tambah 10 menit. È dimma bâdâ polisi bân tentara sèttong? Empa bâdâ rèng nèmbak è dinna' rè, Pak. Jadi, padâ pegawai rumah sakit, dimma bâdâ libur? Jhâ' rèng-rèng sakè' dâ' libur. Mana, mana, mon terbangan, jadi. Alhamdulillah, Bu. Seneng kok, Bu. Allah, lan seragam polè. Lebur ghulâ ka Bu, Ibu. Ghulâ seneng mon muslimatan seragaman, seragaman. Seneng ghulâ. Iki. Anapa? Sèttong, karowa palèng kompak. Nomer duwâ', mon nyonjhâng orèng, ro mobil lè ta' taporop. Bah, mon la rèng po-seppo ta' tao ka plat nomer, jhâ'. Kor la mobil ongghâ. Jhâ' rèng rombongan gendhing, mah, entar ka Karaksan, iyâ, pas jhâu jârèya. Mon seragam, ngarep kan ètemmo. Ya, tang rombongan. Alhamdulillah. Wis, lanjut, ghi, 10 menit lagi. Saya janji. Oh, wis, ta' rèng apa can sapidato bân mari. Apa can pidato? Neng, neng. Wis, neng, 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 neng. Shh. Marè dhuhur, èpatobughâ. Mayu noro', mon ta' noro', YouTube, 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 YouTube. Empèyan ghulâ segghut dhâddhi korban dâri empèyan, empèyan ta' ngèdhâ tèdung nyettel YouTube. Ghulâ èpapidato, empèyan ngèdhâ. Segghut ta' tao ngara. Èkèrè kan obat tidur ghulâ bân empèyan. Napa-napa jâ. Demi empèyan bisa tidur. Pola mèmpè Nabi Muhammad, ro. Wes. Jadi, alhamdulillah. Selanjutnya, ghulâ sè palèng akhir, ghulâ bâdâ sè matorraghiyâ. Peringatan Tahun Baru Islam. Selamatan Dhisa Curasawo. Maaf, ngghi, maaf, saya mau ke belakang. Nèka korban nèka. Jadi, umpama selamatan dhisa, Aro dhisa ro korban. Ma' bisa. Jhâ' sè mèller bânnè sana orèngnga, ghi. Halo, sè usaha salamet rè orèngnga bânnè dhisana. Loh, ini ada dalilnya loh, Pak. Saya ndak asbun loh, ndak asal bunyi. Ada dalam Al-Quran. Apa kata firman Allah? "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun." "Wa ma kunna," aku tidak, "muhlikil qura." Itu jamak, jamak itu muhliki gitu tulisannya. "Muhlikil qura." Bukan aku akan menghancurkan desa-desa, desa, kota-kota, negara-negara. Aku tidak akan pernah menghancurkan. "Illa," kecuali, "wa ahluha," penduduk-penduduknya, "zalimun," mereka itu zalim. Gitu loh. Jadi, mon jhurâ sabu, ta' toman la nyata dalam, Pak. Orèng aro. Dhisana sè capo' banjir, jhurâ sabu. Sè capo' napa, jhurâ sabu. Sè bhender, orèng adi ro. Oleh karena itu, wahai Bapak Ibu, warga desa Curasawo, ayo berhati-hati kenèserrèn dhisa Curasawo. Ternyata kita itu berbuat dosa, ternyata itu bahayanya bukan hanya kita nikmati loh. Bukan hanya kita yang mendapatkan bahaya itu, ternyata orang lain juga akan mendapatkan bahaya. Contoh, maaf Ibu, sè budi-budi. Maaf Bapak, maaf. Nabi Muhammad jelas dalam hadis, ini hadisnya dapat dipertanggungjawabkan, bukan dhaif. Apa kata Nabi? "Wa ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul mautu." Tidak tampak di suatu desa, di satu kaum, perbuatan zina, kecuali di kaum itu akan tampak dikirim oleh Allah penyakit-penyakit yang akan menyebabkan banyak kematian. Ada la ngètèk. Maaf, Ibu. Sampèyan mangkèn sè andi' lakè kènè'. Lambâ' lakèna empèyan ghântheng. Tidak ada orang lain kecuali lakèna empèyan can empèyan. Monggo molaè samangkèn sampèyan kodhu mèkkèr enga' sè lambâ' ro. Arèya palèng ghânthengnga orèng. Sènga' jangan pernah ada orang lain di hati sampèyan. Karena, siang. Karena Allah tidak menciptakan dua hati dalam satu tubuh, kata Allah dalam Al-Quran. Halo? Tèghâl lakèna sampèyan, umpama mangkèn penghasilna, umpama songsot, songsot, ma' ta' enga' lambâ', ya jhâ' nyaman rejhekkè, Bu. Setiap masa itu sudah ada orangnya, setiap orang pasti ada masanya. Paham? Kalangkong, kalangkong. Mon kakè lakè' ghulâ ta' mator, tako'. Tako' bâ' yambâ' kok marèna. Dhâddhi, kèng bâdâ sè matorraghi ghulâ. Ta' nangkong ghi, Pak, ghi? Saporana ghi, Pak, ghi? Berarti memang, anu, saksè mèyan. Saksè, nang, nang, saksè. Pak, ta' langkong. Rajina empèyan ghânèka can tatangghâna empèyan raddhin. Anapa? Karena orèng dhâng-kadhâng ta' langkong, rèng lakè' kadhâng ngabâs dhin orèng ro sè raddhin. Cè' raddhin. Sanèka, dhin dhibi' ma' ta' raddhin, ma' mon lambâ' cè' raddhin, rèya. Mangkana ghulâ segghut ngoca'an, mon la nyèyom dâina binè la ta' ro'om, tako' bâdâ dâi laèn. Ya, ya, Mbak, iyâ, jhâ', saporana, tako', ghuru. Tapè ghulâ ta', saporana, saporana. Ghulâ tidak mengharamkan sampèyan. Mon kèng kèrana kabin, ghilâ atorèn, kèng sènga'. Jhâ' maèn war-lowar rowa. Sanèka. Insyaallah mon nèka mon aman, aman nèka. Curasawo aman. Insyaallah barokah. Insyaallah rajâ manfaata. Ruwet, Kè. Pa'-bapa' nèka sè ngator masyarakat mon nèng dâlem keluarga kadhibi' la salbut. Ruwet. Ruwet. Ghâruwa makè bintang pelajar sampè' puisi-puisi nèng madrasah-madrasah sè ngoloka, "Untuk acara selanjutnya, Penobatan bintang teladan. Sedaya rowa. Pakai ibu Abu Isi. Dia lahir, sedaya, dari suatu keluarga yang harmonis. Ghuru kè ngarghâi ana'na, ghuru, padahal pan bân embu'na ghi' atokar malolo tambu jâgâ. Ya, pola marèna nèka sabbhâr, narèma ing pandum. Amin, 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 amin. Dhâddhi apa sè èparèngaghi Allah narèma, ya la jhâ' la bâdâna, ta' ghilè' nganè kènè. Èngghi, Mas, tèngghâl torè kita arungi bersama. Ya. Kèng ma' pas musibah malolo, ta' ghilè', ghulâ kabin bân empèyan, pas sabinè' pas ngoca', "Mas, ombak yang besar itu pasti akan melahirkan nakoda yang hebat." Oke, alhamdulillah. Ghulâ mon konjhângan ka Gili, bânnè Gili Ketapang, Gili Madhurâ, ghuru, Gili Raja, Gili Ghenteng, Sepodai, ghuru. Ghulâ mon terro ta' ngètèk, ta' ngabâs ka ombak. Ngabâs ka sèra, ka nahkodana sè nyetir, ro. Bilâ la ko'-roko'an, ya, ro. Ghulâ ngoca' lem atè, "Aman, ya." Arè mon la bahaya, ta' kèra kajâpo sè aroko', can ghulâ. Dhâddhi ghulâ mon nakodanya dia merokok, ghulâ roko'an ngèrang tenang. Bi' orèng, "Ma' ta' ngètèk, men. Ma' ngètèk, wa' sopir ta' ngètèk," gitu. Apa dia tidak takut? Bukan tidak takut, sering bertemu dengan ombak besar. Kenapa Nabi Muhammad kok banyak musibah? Coba, ujian-ujian Nabi Muhammad. Kasèdo'on, sampè' gigi geraham Nabi pecah, sampè' berdarah-darah ning peristiwa Taif itu. Terus kemudian di peristiwa perang Uhud, macem-macem. Kok jhâ' musibah kan? Ya, jhâ' rèng Nabi bânnè mimpin rèng sadhisa, sadhunnya. Dhâddhi kodhu lèbâr dâdâ. Akhirnya apa? Nabi akhirnya menjadi contoh luar biasa. Torè, satu. Na'-kana' yatim bâdâ contona. Sapa contona? Nabi. Èbâ yatim kadâ'. Bâdâ orèng ta' andi', ta' putus asa. Anapa? Nabi jhâ' ta' andi'. Bâdâ orèng sukses soghi. Nabi pernah dhâddhi contoh, pernah jadi entrepreneur muda sukses sebelum sareng Sayyidatina Khadijah. Ya, Pak. Acaramah umpama nga' ghulâ la alpo konjhângan-konjhângan, Nabi lessowan polè. Dâri Mekkah ka Madinah bârâmpa ratos kilometer. Bânnè nètènè bis, ghulâ bân empèyan nètènè bis, AC-AC la ngoca' lesso. Dhâddhi tako' mè' panas, adhu, potton. Paghi' dihadapkan dengan peperangan-peperangan, dihadapkan dengan bulian-bulian, dihadapkan dengan pemboikotan. Kenapa kok begitu? Nabi menjadi pemimpin dunia tidak tergantikan. Sehingga bâddhâna hebat. Nèka la. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan nalèkana ollè musibah, jhâ' nèbâ nyam-maranyam. Mara apa kok? Shalawat nariyah la marè. La 4444. Engko' sampè' noro' tello titik. Ghi' tambâna pa' titik. Duha mènnya'. Tahajjud ko' dâlla tangèdhâ. Yâ, mon ta' tangèdhâ jhâ' kèng tèdung. Sedekah engko' la samampuna. Iyâ, jhâ' sakonè'. Samampuna. Bherri' nèng 1000. Iyâ, samampuna, ra. Orèng bânnya' pèssèna bherri' 1000. Ko' la samampuna. Apa ko' sè sala rèya? Mapa sampè' terjadi jârèya? Jhâ' andi' duka. Kèng Allah ngojhi ghulâ bân sampèyan ka'dinto semata-mata kèng èparèngana kebahagiaan di kemudian hari. Amin. Pola mè' ana'na sampèyan andi' pangkat sè molja. Amin. Makè ana'na sampèyan parappa'na molor talèbât, ghuru. Dinah jhâ' tobâs to, iyâ. Ta' ollè. Mon kèng arèya. Mandhâr makè karè topal-tokna ta' napa. Matè jhâ' la pola. Sènga' la, lèsanna orèng binè' nèka, embu' nèka, tajem, tembus langngè' pètto'. Dhâddhi makè mellèr sampèyan pas ngoca' sapanèka, "Dinah, Na', bân satèya mellèr-mellèr moghâ dhâddhi ana' poto sè bhâghus." Kaulâ tahaddus bin ni'mah, ndak apa-apa ini. Napa jhâ' rèng sè nyuting di YouTuber dhibi'? La pagghun jârèya la. Mon sè nèka, kaulâ ndak mau anu, tahaddus bin ni'mah. Binè kaulâ nèka. Mon kaulâ sè dhâddhi binè kaulâ, abhâsto pola makè 70 ya kalè kan. Èberri' ujian ana'. Mula ana' nèka sè atu pidato ro lambo mellèr ro. Kèng binè kaulâ napa? Dinah, Na', bân makè mellèr, bân mellèr moghâ dhâddhi rèng molja. Èko? Kaulâ kita kerjat kaulâ. Guh, ma' kowat tang binè rè. Tapè sella bâdâ kaulâ, nangis, nangis. Arapa ma' nangis? Duh, mèkkèr ana' èko. Bu-rabuwân mangghâ ghâgghâr èko. Tapè mènabi di hadapan ana', enten saporana, ongghuwân ghulâ. Ghulâ akan berbicara ini, loh. Ghulâ bicara nèka, empèyan malè nèro. Sanèka neng tahajjud, ghulâ nangis. Nangis. Arapa bân ma' nangis? Mèkkèrè ana', Mas. Abâ'na pon ngabbhiyâghin, manar moghâ dâr ghi' dhâddhi orèng sè saè, ko. Bilâ bâdâ ana', ghu-lagghu ghuru marè bhâjâng sobbhu, ètegghu', Pak. Bhender dhâddhi rèng molja, Cong. Dinah makè la dâ' iyâ. Ghu, Pak, kowat can ghulâ. Mon dâddhi ghulâ mangko dâdâ nènga' mangko. Anu rot-ngarot ghuru malor. Kah, can ghulâ. Mangkana romet, ro. Tapè binè ghulâ begitu. Tapè ternyata, Masya Allah, Nèng. Ana' ghulâ makè meller. Ghi' makè meller, nah. Ghi', ya, ghi' yonjhâng pidato, ro. Ghi' mangkèn ghi' anu, ghuru barokah embu'en, Bu. Asli, bânnè barokah eppa'en, eppa'en pegghellân. Billahi pegghellân mon ghulâ. Mèyan onèng Syekh Abdurrahman As-Sudais Mekkah kassa'. Syekh Abdurrahman Sudais ka'dinto, ghellâ' non. Syekh Abdurrahman As-Sudais ka'dinto, dhimèn, waktu ibunya masak, man-nyamana masak kassa' amassa'. Ana'na dâteng, sèra? Syekh Abdurrahman Sudais nè. Pangala abu èbhâtokaghi, Pak. Ka massa'na, ro. Padahal massa'na nèka ternyata ngambâ' tamu terhormat. Cè' sakèng bu tèngghi ngambâ' Pak Wakil Bupati. Massa'na bhâi, yano, bân pottrana, yano ghi' abu sèn. Coba apa yang terjadi? Teppo' ka abâ' dâri mo. Wuh! Wakil Bupati la para' adâ' apa? Wuh! Wuh! Wah, andi' ana' ngabâ', dong. Kan sedih kan? Mon gini punten. Nah, Umi yang masak mulai tadi karena ada tamu. Ini kalau kayak gini gimana? Ya sudah, main sana, Nak. Semoga kamu akan menjadi imam di Masjidil Haram. Allahu Akbar. Semoga kamu akan menjadi imam di Masjidil Haram. Napa mangkèn? Ternyata Abdurrahman Sudais ka'dinto, Syekh Abdurrahman Sudais bukan hanya menjadi imam di Masjidil Haram, menjadi penanggung jawab di dua Masjid Haram. Mekkah Madinah, ghuru katowana mangkèn, gini ya. Barokah sèra, ummina. Semoga, Nak, kamu akan menjadi imam di Masjidil Haram. Pas bânnè Masjidil Haram, Masjid Nabawi kèya, Pak. Tenoro' kèya. Allah. Arè palèng aobâ samènggu nèka. Komat polè. Ghighir polè. Wuh. Corèng Pak Dopa sè sebbhut matan jadi, Cong. Ta' ngabâ matan. Ghuru san dâpa' ka madrasah, san atokar, ghuru monyèna embu'en gini, bah, monyi matan jadi. Ayo, ibu-ibu, pottrana sampèyan malè dhâddhi rèng molja. Ghâdhâ' rèma can psikolog itu, mon bâdâ na'-kana' meller neng sekolah-sekolah, kan pasti panggil, kan? Bân BP, ro? Panggil. Can psikolog, datangkan kedua orangnya, orang tuanya, perbaiki kelakuannya, perbaiki ibadahnya. Insya Allah anak-anaknya nanti akan berubah. Iku, wa. Ya, bagaimana ning, "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj?" Bagaimana pohon itu akan menjadi, maaf ya, bayang-bayang itu akan menjadi lurus kalau memang pohonnya itu bengkok? Ndak bisa. Mangkana sampèyan èberri' pangajian bân Bu Kepala Desa, sementara ka'dinto, pola mè' bâdâ sè cocok dâri bhânta ghulâ, saè amallaghi. Mon sè ta' cocok, marèn buwâng ka tasè'. Itu sanèka. Èngghi? Dhâddhi sampèyan makè la atokar bân binèna bân lakèna, pan-pan tokar. Tahanan. Ma, sango, Ma. Ka sè lakè', ro. Ya, Na'. Neng-neng ghâllu, neng-neng ghâllu. Makè la cè' pegghel neng-neng ghâllu. Ngaku anu, Bang, ngoca' polè. Ma, ko' mellè pentol, Ma. Mellè pentol. Ghun kalowar. Mara, arapa? Dibudin burung ghi' sè tokar. Ternyata apa tokar laèn. Ya Allah, la ta', aduh, la ta' ngota polè. La temmowan dhi' alè' sè mellèya pentol. Alhamdulillah, mandhâr sapanèka. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lah, alhamdulillah. Sampèyan kan saya janji 10 menit, kan? Tadi itu 35 menit, kan? Ternyata sekarang sudah 1 jam. Ya, 1 jam itu. Ah, 1 jam. Heh, 5 menit, tambahna 5 menit. Enjâ' mon binè'an, mon lolo korang, mon. Bene. Sudah ya, kaulâ ghi' mau melanjutkan tugas berikutnya. Dari mana? Enjâ'. Nah, langsung du'a, ngghi. Pakon adu'a, ghulâ mangkèn maca'a du'a, mon èpakon. Karena èpakon, ghuru. Sampèyan MC-nya, ya? Oh, mon MC tako' kok. Jhâ' apa jân jârèya ongghâ bân toronna. Apa makè Pak Wakil Bupati ta' kèra ongghâ mon ta' èyolo ghânèka. Ghânèka luar biasa ghânèka. Sè andi' acara ghânèka. Polè soro molè, molè bân ghânèka bacaan ghânèka. Jadi sekarang saya barusan, Kiai. Wah, berarti kok soro du'a. Ghulâ mangkèn adu'a ngangghuy sholawat daf'il bala. Nèka jâèpon dâri Habib Hasan Baharun. Nèka daf'il bala untuk desa, masjid, musholla, kiai, bu nyai, tatani kabbhi, èdu'aaghi kabbhi. Mon sampèyan mon onèng ka ma'nana, dhâggi' begitu nanti. Ngghi? Khusus nèka, polana nèka, judulla Salametan polana. Dhâddhi malè salamet. Bânnè salamet malolo nèka. Bânnya' salamet. Karena mon tan nèka jama', muslimat, muslimatan, rambut, rambutan. Rambut satu bulu, rambutan banyak bulu. Iya kan? Muslimat satu perempuan, muslimatan banyak perempuan. Tapi ini ndak ada dalam kaidah bahasa Arab, bahasa Indonesia ndak ada. Kèng coma la èangghuy nga' ghânèka pon. Betul kan? Dhâddhi mon bâdâ orèng kabhuru, "Dâ' emma, ngèssèna muslimat, aro bânnè pangajiân. Aro molè ka roma. Aro berarti muslimat sè roma. Ma' kabhuru, ngèssè muslimatan, aro berarti pangajiân." Begitu maksudnya. Gitu deh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد خير البرية. صلاة تسلمنا بها وتسلم أهلنا وأولادنا وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا ومتعلمينا وأصدقاءنا وجيراننا وتسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومكاتبنا وجميع محلاتنا وأموالنا من شر زلزلة الأرض وحركاتها، ومن شر الأمطار والرياح والصواعق وغيرها، ومن شر السيارات والطائرات والبواخر وجميع المركوبات وأنواعها، ومن شر الوباء والآفات والعاهات وأشباهها، ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت والشياطين ومكايدها، ومن التردي والهدم والحرق والغرق وجميع المصائب ومختلفاتها، ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Cek. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi beri applause yang